First speech. I don't know whether I'm really going to motivate you or not. Thusei thim kahi pon. Jua, nasapa nasei ma banga chu. Sei thim kahi lou jeh a chu la langa kipe, kipe. Kei la langa kakipe kit pon. Jongle, kakigotna kham kham a kahin sei ding ahi. Masapen pen, tuni nikho a Minister a ilan chu, Reverend Changtinlal Haokip, Pastor KBC Young Number 2, masapen pen kajana kahin pen e. Bana, inpi nao ho hin, min chen phat ta te jong le inpi, inpi, KIB ho hin. Kajana kahin pen, pen le. Student ho jouse, nabonchauvin, kangailutna salam kahin pe e. Tuni hi program ni chi pom hi chi chu, adeh hin train station lang thu hi, hin sei pong kati, jou teng le, aphat hon teng le, train station a program chan hon, tilkhouna hi ahin lang pi jong le mon sei tau tin. Lamkai, tia thu chunga lamkai pha ho hin, teng le, tuni nikho a, phat masa pen lamkai sunga chu, seima bang chun, jua koi kin in seima bang chun, toh kel tam, kel tam ta nu hin tin. Hijeh jong le, i lhang sung context toh i vet kah jing le, ipi ham, i lungdei banga thu i sei na hi hen lang, ahilou le, i lungdei banga toh ding ho, kilom tah ho, toh thei lou na hi hen lang. I lungdei banga i cha thei louna tamtah um jin. Hichu ipi jeh ham tile, i lhang sung hahsat jeh ti mai ding ahitai. Ahinla, summit a chu lhang sung chu kivaihom lou, kivaihom lou thei, kivaihom ngai teitei ahi jeh chun, kham kham in, Hon ahung kilai in, ipo sung chun lunggel khat a chun, lamsunga hi adeh a KSO hi semmoi teitei ding ti hi ana kigel in, tohkhompi, Pa Lemsat toh ana hung kilai in, KSO hi 2010 masang a chun KSO ana um in, phat sot tahpi hi defunct ana hi in, 2010 kum a chu anga, Inpi ho le, hilai chun, Nemka le ana kikou in, Chief Association ho toh, tale, nam sepai ho toh. 2010 chu le hin chu ahung kit uvin, hichea chu lamkai hung kipang pan ahi ta. Ahinla, i gasei doh nom u chu, hiche mun dang a kahoulimna in kasei kha mai thei ahi tan. Bungpi KSO chu, KSO dang dang, block dang dang hihen lang, district headquarter a ho hihen lang, ahilou le General Headquarter a ho hijongle, i chihchehna a chun, Sinai camp te KSO ti dan in min ana sei ji, keini hin kaphon ji hon in, kathingnoi ho chu don lou ding tina ahipon, hijongle KSO kiti khat chu, pi ding tah a um khat ahi jeh chun, hiti pou a chu min totna in nei chu mong mong kisa in jeh a chu, hiche masang a chun, hiche lai a chun, lamkai kilhen jong chu, Inpi ho jaona, camp ho jaona hita chu, lamkai hi ana kilhen ji ahi. Ahile keini gel dan a hi, KSO hi, KSO dang dang banga khu, right track ti ding ham. Ahilou le protocol dungjui a chu, che tei ding ti hi kahin nom ahi. Tu keiho tam masang chun, ahesan jong ihet diu ahitan, Chinlai Puri na chun, election hung kibol pan in, hichu district headquarter ho makaina election hung kibol pan in, 2022 a pat 2025 chu ahung kipo in. Ani beichanna, kalui a election ibol u chu ahung kipe in. Hiche chu ilamkai sunga hi chu KSO Bungpi hi ila kasei ma banga chu protocol noiya right track a pui ding ti pa hi kalungtup khat ana hi jeh chun hiche chu tu hin akisih lou thei tai tin lungmonna khat kanei. Abana chu, tohdoh ho kahin simlhahna hipon ahi, abana kahin sei ding. Thang sunga hi ambulance khat nei tei ding ti pa hi ana kigong in, lunggel ana kinei in, gal masanga pat a chu lunggel kinei in, ana kisei poi, ana kiphah poi, ahinla ana kichimpi thei pon. Gal hung um le, nei gam ding, nei kho ding, ti hi ahung kiha ngei pon ahile, Pathen lungset jal chun ambulance hung kingai doh, hung kinei doh kit tai. Abana hi, tua hi apoimo hi ipi ham itile, KSO Bungpi a dinga hi, office khat poimo ahin, hiche election ni jong chun kasei tan, tua lamkai ho hin 2025 to 2028, hiche sung gei a hi office hi nahin lamdoh tei diu ti hi katilkhou nau le challenge kabolna kamang u hin tin. Hi lamkai hi sung uva hin, eiho hi mun len tah tah, ahilou le organization ahin, company dung ahin, ahi lamkai hi pon, i lhang sung uva hi lamkai hi, i lamkai hi sung uva hi adjustment thei ngai kasah e. Gollhang hijongle chun, nanu napa noi, na insung khut noi a um jong hi, nahi mai thei lai, jinei chanei nahi jongle, najinu ahin, ahilou le nanu napa ahin, insung mi, ti ho um ahi jeh chun, adjustment i thei lou ahile, amin mai mai a tunia lai kiphondoh a lamkai ihi diu khat hin aumdoh in ahi. Hijeh chun lamkai hina sunga hi adjustment thei teitei ngai ti chu, lamkai ho koma kahin seinom in tin. Hichu a, Minister pan jong ahin phah po jep tan leadership kiti hi. Eiho hi atamjo hi, tang sunga lamkai hi jing vang leadership qualities nei hi i um be pouvin, alou thei lou a kilamkai ngen tabang hi pouvin. Kiboldoh jou lou, kitupdoh jou lou hi, hiche leadership training jong hi nei tei ding ti hi, kana ha gel chu kana ha sei ti na kinei doh thei poi. Leadership training jong hi, ei thei le lamkai ho ding dong ding lang. Jong hi ngai mama jing e kati hin. Lamkai hi ti ngai le, tua di a KSO kiti hi, lamkai hi ti ngai le. Hiche KSO bungpi chu platform a nei a, hilai khun ka chihna, ka thepna, ka bol theina chu ka soi nge. Ahilou le, hilai khun phatchomna, hilai khun kilut le phatchomna um thei ding te. Ti lunggel hi inei kha uva KSO a ilut u le vang chu igel thei diu ahi. Lamkai a kalut hi mipi serve kabol ding ahi ti hi ikigel tah masat u ngai. Tale, lamkai hi ding le adeh a President Secretary vision nei ngai. Vision umlou a le, doi le tup goal, 2025 to 2028 sunga hi, lhangsung hi change khat kapohdoh angai, ti hi President Secretary adeh a, President Secretary Executive ho kahin thei nomna ahi. Leadership quality lah a chun tua kasei ma banga chu vision chu nei ngai in, atah le responsibilities chu kisei hilou le responsibilities chu tamtah um in. Responsibilities ho hi ihin simpi teng le, alhang mipi toh ahilou le, amun amun a, organization lhangsunga, organization ho toh, kitatona sang jong hung in tin. Hichea chu ramifications, consequences, kiti ho hung um tei ding ahi. Hiche ho chu kichatna chu responsibility chu bol lou ding ahipoi. Lamkai kiti hi handsome, fearless kiti jong hi ngai ahi. Hiche lamkai hon inei jiuva imu lou hi jongle, lamkai ihi tah jeh a chu, ina hi homework themkhat vang chu ibol lou ngai. Lamkai kahi sunga hi, ipi ti kachon ham, ipi ti kahin ham, ti jong hi, ikigel lou ngai in. Achutah le, lamkai kiti hin, leaders kiti hin, mipi hi influence jou angai. You have to be an influencer. Influence bol jou angai in, ajeh chu mipi lunggel, thoughts, feelings, ahilou le emotions, actions ti ho hi um ahi jeh chun, dan khat isem a, hiche ajui lou, hithei lou ahi, ti khu power hi bou, thaneina kivetsah hi bou in. Ahin lamkai dihtah chu hiti ngai le mipi hi influence bol jou ngai, ti pa hi kasei doh nom in ahi. Achutah le, last a kasei nom chu, KSO kiti hi, ahung kiphut hi student welfare tong dinga ahung kiphut ahi. Ahin, sei hijongle het ma bang uva chu, inam sung u hi veleu hen, KSO General Headquarter a pat a, block lang chan gei hi vet nai le. Student welfare jing hitalou. Lhang sunga gam thu hitah tah, ahilou le development lang hitah tah, ipi hitah tah hi. Akikhoi khalou, akitong khalou hi, macham behseh lou hi. Gal a jong chun ipan lah na ho chu hesoh kei. Ahin, lamkai ho koma kati nom chu. First and foremost, tua GHQ, KSO GHQ General Headquarter in achepi ma banga chu first priority chu education lampang hi ipo uva, ipi uva, hate doma hi lhang sung uva hi simlai chapang ho hi ipuihoi diu ti hi kahin tina nom um e, kahin tina nom in ahi. Ilhang sung u hi veleu hen. Nangho het u le vang kahe pon, kei tuni chan geiya hi gazetted officer mi ja um na. MCS i um bang, amna khat chu, IAS, IPS i um bang, doctor i um bang, engineer i um bang. sa kihet lou hi na. Hiche hi i vet u ngai kati, kati a education department ho. I chapang ho hi, tua hi gal hi jeh a school ga bol u le. School bol ko ne chun kihouna quality education i bol ding ti. Ichan geiya kikhelna um am, nikum a toh. Ahi, tua grouping a school in bol u hi phat khat teng le i ngah thotho diu ahi. Jing jong le, lhang sunga school um hen lang te hi jong le, student ho hi, ipi ti puihoi uva, i lhang sung uva hi, tua kasei chen si, officer ijat ham khat te hi, i sep toh sah lou uva le, i lamkai hi lou nau. Mo a, boya, boya, lhang sung kina boi, mei mei a, i sa boi ding hi, i min um toh ta ni. Hijeh chun, aneo pen a sei dinga chu, tuchung Education Department a Secretary pa na ka boipi thou na. Navodaya, lhang sunga hi Navodaya entrance a lut jou mi ijat um am na. Navodaya entrance kisan i lut jou lou, jou lhang uva hi. Hiche, hiche ham. Ahilou le, reputed school, college, ti ho hi i lut jou na ham. Hiche eiho lhang sunga hi i simtup masat lou uva le, cho chun lou, cho chun mu lou uva le, ya kasei. Mi thupi khat, officer khat chu i hi jou lou diu ahi jeh chun, lamkai ho tin, education lampang focus a tan bol lou kati hi, kang hi kati na mo tin, kasei ma bang chun, kasei tin kahi pon, induction a lamkai kha ho tin ko na neo khat, bol ne te thong ti ko de hi, aban, tamtah sei da tang kati, ya kasei ma bang chun, jou teng le successful candidates of 10 plus 2 pass ho, so jou teng le program teng le, program chom ho, ko na nen, nei pe mo tin. Speech kiti hi, program khat inei le speech akikoi, hiche hi angaina dan in program lolhinna ding, program che theina ding, tia speech hi atamjo in igong e. Ahin tunia kathusei pa hi, nakilah lut thei uva, jui dinga pha nasah uva, som kasei lah chu khat beh najui lou uva le, program cheng, program jousea speech kikoi koi hi mong hi achom lou ahi na. Chi kigel lou hitin. Hia chu thu kisei doh ho hi akoi koi hile, chang khat chang ni i dinga kachom ahin seidoh ding le chu i tei ding ahi. Got de ti. Ti kati na nom hitin. Chule achaina lamkai ho joh a kasei ma banga chu lamkai hina sunga hi ina jong homework ibol u ngai ti kasei pa chu. Khuti, joh a president pa nin sei ma banga chu tamjo lamkai ho hi chapang lam ngen ahin na. Hia chu kilungkhat jong ngai hi. Thil neocha chan ikin na kinel nel uva hile, lamkai hina sung chu chomkhat lou kah hi nahung poh jah diu hintin. Hia chu president secretary na vet ding khat chu KSO sunga chu dan ipi ti um am, protocol ipi ti um am, chu chu phatea najui uva, lamkai hi nabol lou uva le, jou teng le, kum kim laiya sitna inei diu. Thangvahna kahin pe masapen ahi. Abanin tuni khoa ja dinga kilom, Minister pa hi, MP lamkai ho, te lamkai ho. Agom lam ta kahin kon lhah ding hin ke. Itiham khat a phone khi ahung kha jong le, khat a president pa ahung ding khi khat le amai. Phone khi lo jong a kisu khi le. Gal ina nei masanga chun, JNV coaching ke simlai ho khohsahna jal in Simon muna sorkar kai ho ana kisu khom ahi. Tua Sakakai jong education assistant ei thopi tauvin. Ama panlahna jal in chapang ho hi free coaching ana kibonpeh na hita, chapang ti tabang hin JNV a hin success ana hi tauve. Chuna ban chun KSO General Headquarter in flagship program ahin gong kei orphanage ho sponsorship ho pena ding ahin. Hiche jong hin lhang sunga lekha ima hung kiso in ahile, sponsor bol thei ding chu chapang mi ni din ahin kipe lou in. Hiche lah chun tuisun jana khat ahin, aban ding le season ni na khat ahin. Hiche flagship program ahin, kum thum sunga hiche hin KSO GSQ program ho hi hiche hin, amaho eiho Block A kan sina dungjuiya chu kum thum sung hi sponsor ding ahin, tukum hi achaina ahitai. Tua ban education department ho in, tua tuisun jana ahin, aban ding le season ni na orphan sponsor kibol te le hi, file hi kan pu pon, file school a kan la ahi jeh in, file a chun abon chakei na mani le dia jong sem umin, ani khat to le chun ani khat a, hena hoi hin bol dan kate, tukum a hi kichai ding ahi e. Aban in gal ahung hi ta ahile, gal ahung hi phat a chun, Lhang sung uva school ni, private school ni, ahoi chi in lei jing sung hi. Ya, frontline chi hita jeh hin chapang ho lekha simna boi ta, hichun inpi toh kijana dungjui jin school bol ding hi pam sa ta. Hiche school ahung kibuipi ta ahile, lhang sung mipi kinung khop khom theina ding, teng ta lhang sung a nu le pa te mun dang a pam pen na lou diu ti chu ahi. Ahung kibuipi in, Education Department toh Finance pu atamjo in hung hei khom in, oja ho salary hi in, hinta le school maintenance a hi, chojouse hi Education Department toh Finance Department kiphut hung kibol in. Hichun aban a chun kum lhun a chun camping khat hung hi Education Department post hung hi ana kibol kit in ahi, chapang 15. Chapang 15 ho chu result hung out tan ahi, abon chakei uvin. Lolhinna ahi mo jou kei uvin, chapang 15 lah a hin 11 hin first division ahung jou uvin, chuteng tah le chapang li hi second division a ahung uve. Chuna ban a chun letter mark thum le li a jong hi adimset uvin, hiche jeh hi, hiche jouse hi oja ho panlahna jal ahi jeh in, eiho community school a oja pan hinla ho jouse, oja pang jouse na chung cheh uva tuni kho hin, nangho jal a chate naote result hoitah ahung sodoh thei hi kipa um e, ti hi Education Department in ana chung uva avel vel a kipa thu kiphong in ahi e. Chuna ban a chun school khat i run tah jeh uva chun property jong hi themkhat Education Department buipina noi jin themkhat ahung kilamdoh in, hiche hung kilamdoh ho hi, tuta Education Department in Pathen in kivet sui kit diu ahi jeh chun, property ho hi hin hung lhang kati. Hiche hi nangni, ipi ham, nangni school a manage nabol hon ti ho chu hiding ahi. Ahi, so sese hi school a um hi jeh ahi, tuni kho a kona hi Education Department a dinga hung kilangdoh assistant hi in, hinta le secretary pa hi, nangni in a seat a pat hi, tunia kona nangni pan nei tai ti chu, changlam tah a kahin bol ahi te. Ningkum a chun, eiho school bol ahi jeh vang a chun, oja ho lopi ho hi ahahsa in, hichun chapang, eiho KSO mopi chu ipi ham tile, gal jeh a, gal masa tile, Tangkhul gal jeh a chun, lekha sim lou a kum tamtah ana um e, aloi apai la, lekha jou lou tampi um e ti hi ana kihet jeh a chun, tuchung gal jeh a koima school chapang lekha sim nga um thei lou ding, gal jeh a lekha sim anga e ti um, phem um na lou ding a chun, school ibol u ahi jeh a chun, ijat a akibol na vang in jong chun, oja ho loi kisuh lal thotho jeh, hijeh chun chapang jouse free jong kikeisah jou ding pon. 250, ahilou le 350 cha cha in tuition fee la na chun agenthei tah tah. Ipi ding ham ahilou le, family financial problem jeh a, kum bul a kona tuition fee pe lou, mi ni tabang hi aum in. Ama jong education department in sponsorship ana kibol peh ni kum a chun, ama jong hi kum nung kei a tuition fee hi ana kipeh e, ti le chun hin tin. Ama in tu kum a chun, 2025 a chun, Eklavya hin free coaching ni chapang ho, community school a kai ho hi chapang 10 tabang hi kibol peh kit in, vangset umtah in tu chung chun free coaching akiti ding phat ahin, mi nu mi pa te hin atamjo in free a chu kimo bol bol, ahilou le oja fee kipe lou, ahilou le ipi ti ham hi mindset inei tauvin. A coaching a chu ijaosah na min ahivangin exam hi mi khat jouse, kasei kilou le mi neo khat hin, apina ana dan kaja in. Hiche hi nomo kisa in, KSO thu kibol pa hi, chapang ho phatchomna ding le eiho nute pate, chapang ho le Pathen in ijangkhai kha lou ham tia chung kibol ji ahi. Hiche hi deitah lou vang le, nu le pate hon in, KSO hon in mo talou diu. Hiche hi vang tah vang le tukum a kona hi, JNV a hin, Eklavya hi jong le, hung kipuipi lou mai thei tai. Ajeh chu, alamkai ho jong, mipin i support lou vang le chun, toh ding umlou ahi, hing ding a sei ding a chu. Oja ho lou ding jong hatah a hol ding aban le, nangho nachate nasol nom kit lou diu chu. Ipi ham, aboi aboi ahi. Hiche jeh a chu tukum a kona hung kipuipi jou lou mai thei tai. Nikum a chun, frontline a volunteer ho, chate ho hi, ipi ham, a ipute ho frontline a um teng phat le achate ho hi, tuition fee pe lou a tamtah um jeh chun, headquarter toh, KSO General Headquarter toh kijamna dungjui jin, volunteer chate ho jouse hi tuition fee kapeh nom uve ti ahi jeh chun, chong chu ana kiboipi in, amaho jouse a dingin jong chun, tuition fee hi ana kisuhtheng peh. Akoma chu kasei khel louva ahile, 56,000 tabang ho hi, headquarter a, KSO General Headquarter mama in underprivileged form ahin tiuvin, ahin lha kit uvin, eiho lhang sunga jong chun exam, KSO Mungpi Block in ana kiconduct in. Bang sagi tabang hi nei uve. Tengtah amaho jouse hi headquarter ten avang ho phat a hin amahon sponsor ding ahi e. Pakai, acha tunia minister ipanpiu, ja dinga kilom tah, jaum tah minister pu ahi, chule am sunga CSO lamkai, Kuki Inpi, Kuki Women's Union, chule KSO ahin, chule adang dang ahin. Kajana le kangailutna salam kahin bol in ahi. Chule sa le pa kalsong nu le pa te uvin, tunia lolhinna hin nei, itobanga kipapina inei theina ho hi, tunia class 10 hin sim lai, tukum class 10 exam hin pe ho, 10 hin pe ho, na jal a chu kikhom khom hiuvin. Chujou le, amaho jong kalimna le kajana chibai kahin bol kit in ahi. Kahet khel lou ahile, am sunga hi school ni ina nei u ahin, Hand of God ahin, chule Blossom ahin, gal in hin suboi tah jiuvin, school teni chu hina bang tah in function ani thei tapon, ahin Hand of God vang chu, hiche lai Zalengong mun a khun, tuhin ache jing lai ahin, chule Blossom hi ahile, Blossom in a chu KSO Community School tia tuisung langa kibol ahi. Pathen jal in tuni chan gei school teni jong hi ache jing in. Kei hi hetsoh keima banga chu program a chu mu ding ahin. Alhasam pen, ahingdal pen, amimo pen kahi ahi jongle, headmaster ti dan din, KSO Community School tuisung langa head teacher a, tu le tua hi, hiche task kabol ahin. Tuni in, kagel a hile, head teacher kahina in sei ding tamtah jong hi kagel doh in. Kasei nom ngai in. Ahin, kasei nom ho hi, aban, aban in hin sei le. Ipi ham, in lum mai thei u ahi na. Kalungthim, kakipana tamtah jong um in. Kalungthim a challenge ahi jong hi tamtah kamu in. Ipi jongle, jo kham kham a chu, kasei kham kham a chu, kahin sei ding ahin tin. Kipa um kasa in, amasapen in, tunia hin kikhop lou nau hi, felicitation program, kipapina chule KSO 2025 induction ti in. Hiche expansion a dinga program hi iche khom ahin. Program khat pa damsel in che khat ahi. Tua hi program hi na hi felicitation program, kipana jal. Chate ho, som exam ipi ho, kipapina program ahin. Tuni in, KSO Community School Tuisumjang ahi, chule Hand of God, Gota Bia in 2025 board exam lolhinna hin nei ho le, 2025 COHSEM, ahilou le 11, 12 exam lolhinna hin nei ho jouse, nachung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Tunia hi nangho in hitobanga lolhinna hi nanei uva ahile, hitobang program hi kibung lou ding ahi. Ahin tunia hitobang program hi bung thei nau le, sa chu ipi ham iti ahile, oja ho seina ngaina ho, ahilou ahile, nanu le napa thu nanunna ho, ahilou ahile, lekha sim ding dol tah nasim uva, hard work, dedication, na commitment ho chu fulfill nahi jeh uva tunia hi hitobang program inei thei u ahi, ti chu seinom nom u hite. Pathen in maban a jong ana pui uvin tin, tuni in nangho jal a hitobang program kimang thei ahi jeh in, chang khat chang ni in lhasam tah hijong kahin ti khom u. Adeh a successful candidates ho, class 10 ahin, 12 ahin. Tuni in thil khat nalungthim sung uva katu nom, hiche chu ipi ham tia ahile, lolhinna kiti hi Pathen a kon ahi ti hi nasuhmil lou ding kasei ahi. Bible in ipi asei em tia ahile, nalampi Pakai jenga lunglut in, ama jenga kingai, aman nalolhin ding ahi. Commit your way to the Lord. Tunia hi, ilolhin nau hi akipan pan in ngai. Hiche just the beginning ahi. Kiletsahpi thei nai lou hi. Tua dan chu tunia pat a hi recognize na nei kan lou hi. Bang kikal a ilu doh pan pan ti ngai. Na, ka tahsa lou so. Na le, ti uva chu, BA, MA, nan jo pa lou chu. Hichu hung pan ding ahi. Tunia class 10, 11, 12 exam a pass in hi just education beginning, first step in the life chu kasei nom ahi. Chule, tunia kipat a hi lekha sim vang kakipat ti ahi ta. Kei hi Manipur in 10 exam pass ahi tai. 12 exam a dinga recognize kibol ahi tai ti nasuhmil lou ding. Hia, tunia kipat a hi lekha hahsa ma sim, tia pat a, tunia ilolhin nau hi ima hi nai lou. Pathen a ikingai uva lekha hahsa ma sim uva, hang sung ahilou le nam sung, ha, i community sung uva dinmun hi napoh uva lekha hahsa ma sim uva ahile, Jesu Pathen in nikhat le lolhinna hi ipi ding u. Insung, houbung sung, khosung, hang sung, nam sung a dinga, nam sung a dinga, kumpi hi ding u. Hiche perspective neiya chu lekha nasim diu kadeisah e. Ahin tua jouse chunga kasei ma banga chu Pathen tahsan lou ding, Pathen a kingai diu ahi. Tua hin sei le, enjoy jong ahao lu masang sei le. Lam sung hoi bana hile. Very poor. Poor. Na. Service community are very poor. Any area sei, I say very poor. Ya, chu poor na ma hi. Officer le ta se pa um pe se na lo hi kasei ki lo ma hi ka. Doctor hi lo ma nurse, BSc nursing ka chai lo ma hi. Kikhat chat chu ni um behseh ngai lou. Service a um nai, service a um vang a ni. Hia tunia hi, kamasanga toh, naote ho jouse hi, we have so many windows. Challenge tamtah um e. Kin kasei chu mi ham tia le, pa kia chu, tu hi, ka neo lai chu, high school ka sim lai a chu, hitabanga lolhinna kinei ding a le, teacher hon sei chu, mi sei hon tia le. I want to be like you in the end. Nangho tabang na ni, ka sim kile ti chu. Ipi asei ham tia le, tua hi ka he. Tu hi class 5 ham, 4 ham, ka kitha pat ngei ngei le kati chu. Kitha pat ngei ngei he tu. Kona pen ngei ngei. Tua hi, gul chu lou in gul ko he poi. Ti chu hi na chu na. Nangho hi ka ke lou chu ne. 11, 12 ko chai lou na chu mai ti lou. Ahivanga chu tuni Pathen jong phatthei naboh uvin tin, hitabang lunggel pa hi lamsang tah na le thei chance ngai e ti naote kasei. Hia chu, ipi ham, vision chu sang tah ahi, sang tah chu nadei lou ti ahi. However, you can go to somebody who can advise you. You can go to somebody who can give you a clear guidance. Na, Son papa sa ni nei, heo, ai wa le, i bon pa sa. Hiche lai na kache kipui, science ka kipui, arts kache kipui, ipi ti na kila. Dong le. You understand? Hol, dong le, na hiche a chu pick up hol. Sometimes it's good to take suggestions from others. Na. Ahi chu tua hi, ti mo hi, ipi ham na musai na, na musai na yo. Pi te hi cha chu na yo. Ti hi. Challenge ahilou ahile, amo um thei hi pope, hangsan hi mana ahile, i vaicha e, i tahsa e ta chu. We're so weak. Na i sa mo in i vaicha e. Hangsan semphat ding, khosung, houbung sung, insung, namsung semphat ding hi, wa ka lai ma hi. Ka ding. Tuni, ka sei ka ding, 2023 May date gari ko na. Gari ne. Ipi jeh a gari bol ham, tu gari bol ka nai, media ka nai, i hahsat dan dan chu, yo la ko na PC sa fire bol, fire bol chu, na na chu. Ahilou le, PR bol chu. Amo la ko na chu ko ko le, hitabang chu ki he bol ke lo. Hichu mi ipi jeh a bol thei lou ham tia le, hahsat ji mai bol thei chu. Hichu chan gei cha le chu. Hia chu the best weapon ti ho. The best weapon in this world is education. Education is the most powerful weapon. Hia chu nao ti ho. Ha, pang pang. 11, 12 in sim nao, BA, MA hung na di ba. Pathen song ko ni kumin, Pathen a kingai kumin, kalsong jing uvin ti chu. On behalf of KSO Community School, staff ho, student ho jouse thaneina kahin tilkhou nom in. Tuin, ani a sei nom pa KSO Bungpi Block kiti. Tuin kahet kilou va, hitabanga felicitation program kiman na hi, akhat chan na hi, hi mai ti hi kasei kilou. Masa chu ana kimang mai ti na, hitabanga organize kilou. Tuni, hitabang program hi bulu hi, khenkhat chu het thim le, ngai lou le te. Ahilou le, ya, program bol mai mai a, ang ba sa ni ba che na sa ang ko ni bol lai da chu, program a kichai le, ko bol chai sa ngai ni le. Ahivanga, behind the scene, it's, you know, ya, you know, tu sa ba hi le. KSO hon tuni program hon hi. Apoi a, poi. Ipi jeh a poi, poi kati ham. Tuni a kamasanga ko ho sisi successful candidate. Amaho jeh a program kisem ahi. Tuni, nahet lou chu nahet mai thei u ahi. Nahet lou jong phan tin, kei jong kahin sei nom, suggestion jong kahin pe nom. Hiche masanga chu hitabang program hi kum chu ma KSO ti lou kipa thu kahin sei. Program hi mu uvin, CSO lamkai, area sunga CSO lamkai nahin mu uvin, a school te ya hi cha nahin mu uvin na, student ho nahin mu uvin. Ahoi a, ahoi a, hitabang pan bol na chu ba. KSO chunga kipa thu kahin sei e. Chule suggestion tabang time a kasei ni chu ham tile, tuni ho tabang hi successful candidate ho dinga hin, it's very motivation. Kitilkhouna. Hiti henlang career guidance ho, ni khat career guidance khat sela, just 20, 30 minutes kiti ni, ni kisei sa am le, ni ki space. Ya, so hitabang program a kona hi successful candidate ho, khat le khat kitilkhou tu. Kitilkhou tu a, aumdan chu, abana, ahung lolhing chu, abana, ha, bol ding ahi, tina thei, khat choi. Mihem chu social animal kihi ahi, i kipachat louva, ahilou le, i kipachat louva, i kiseiphat louva, ahi chu, kikalsong thei lou ahi. Pachatna, ahilou le, kiseiphat tona, kipasot a um ding ahi chun, khat le ni a dinga chun, that um a um. Na, hichu ahi. Na, KSO community, KSO Lungpi Block, pasuna, avele kipa thu kahin sei. Pathen in lom nei piu le, thase pi ka, thase pi, hitabang nikho ho hi, kum kit ding le, kisam a ka pi ja tu te ngai. Nge ko, pia ko nei chi ni le chu. Ya, alom nei ho jong chu, thupi tah a. Kipa thu pi ham pe ma, pachat pe ma, ka encouragement a, tilkhou ding. Lekha a smai sim ho hi. Ya, tilkhou ding sim ho chu ma. I kipasot nau, i kipungkhum nau, i kichop nau. Hichun, tuni in, achan tin chin sei ka. Especially for the successful candidates. So le, tunia KSO Community School class 9 and 10 class mo sei ngai a, also sei na nova, uniform nei kia ki nova, chulai a nova program te ho. Sei, kikhenna ding le sai nge bou. Kei ma chi thang thei lou bou. Ka moi ma ko si kei si le le, staff ko. Ka to sai nge. Ya chu. Sei ngai ka so ni. Tunia hi, koi ding le, class 10 hoi, so ma, class 10 si hoi. Koi ding le, program ka ni na. Wai. Ya ha, sa na pass ma, i man ding le. I sa ka ni lo lai. Na. Ya chu, naote ho in, tunia hi around 6 class 10 sim ho in, 9, 10 sim ho in, this is your future. You have to study very well. Na, lekha chu, a sim a sim, i lo le ding a le, lam ding. Thank you all for being a part of the community school, the two community school, let me say, Arab Club and KSO Community School, Lungpi Block. I wish you all the best in your future endeavors. Congratulations once again to all the honorees. And thank you for making this day so special. May God bless you all. Thank you. Keima pa sa ka. Kipa ume. Second phase a dia, phat ni, thangvahna eipeh uvin. Kei hin speech, MD pa chu hung lou phat na kei hung din lou ahi. Kei hin speech lang ni, nangho ti hung thei. Imacha le kan sei lou mai thei ahi, hinla. Tuni program man nau hi, phat chu ajo le hung kichim ding hi jeh chun, kai kan la lou pai pai hi. Tia chu sei ding ngai te lou mo, ajo a chu ban hung kisei thei lou. Kei chu tun kisei lou ding katin, ajo le le. Vote of thanks hi VP pan hung sei nan tin. Ken jong chila chu ka hap be nom, ka sei be nom tamtah um in. Tunia, chilai mun a program iman diu va, iman na jeh u hi successful candidate ho jeh ahin, chule nangho jeh a hilai mun a iman theina chungchon va. Hilai mun a kiseina ahin, houbung mite ahin, chule khosung haosa ahin, amaho in phalpi in tua hilai iman theina ahin, hiche man a chungchon va, tunia kasei nom chu ahile, candidate ho, tunia class 10 ahin, 12 ahin, exam in pi ho ahin. Nangho in, tunia struggle, ya, hian chet hian struggle na, exam lai struggle na, ale khasim na, tunia hi, aga na lo hi, aga chu, aga tah tah na lo na hi hi. Aga tah tah na lo na diu chu sang tah na lo thei na hi. Hiche a hi, aga na lo thei diu va na, hian lo ngai in. Na kihatdoh lou ahile, no. Reaping what you sow ti khat na. Ajeh chu no, na tutu na kha chu hi. Ajeh na tutu na na hi vai tu na, alampi a kipat na hi. Tunia hi class 10 in 12 ho. Tuna na muchi thei hi, na tong na thei ham. Chu chu na nga thei ngai hi. Muchi pha na thei le, nang ding ahi. Muchi phalou na thei pha le, nang ding ahi. Nangma ma ding ahi. Na muchi thei chu alei ho hi na, hoilai na na thei hi na, chu nangma na kihel to ngai ahi. Na kihel to lou a chun, lampi a jot ding ahi. Sao ta um hi. Asao ta hi, nunga ko la ni, nung ni du ahi ta. Ano, ni nunga um sa mai thei, ni nunga sa mai thei. Ahi, to, ni chapang cha cha ni ngai le. Tua hi lampi hi nunga ko ni ta le. Nung hi na ba hi, ajo a ka hin sai. Na muchi thei nauva hi, lampi na jot nauva hi, atikah a, asuboi thei. Tamtah hung ding ahi. Hiche ho hi nangho in. Nang self control, self belief na, believe in yourself ti ho hi. Nangho a hi. Nangho chunga nang na kitahsan lou va. Nang le nang in, ka lhun na ding ka target, ka aim and object chu. Ka lhun tah geiya, ka pan ding ka pan lah lou va le. Nikhat le, na nu na pa kineppi na, na insung kineppi na, ahile khosung, vengsung, lhangsung in, na kineppi nau hi, nangho. Na molpho thei u hi, chun tunia, aphat ahi pet na hi, nangho in. Iti ka man ding ham phat, iti minutes ka bol ding ham, time management ho, akia thup chu ngai, adeh dia class 10 in chai ho chun, nangho chun class 10 in chai va, ahile, pura freedom tah ka man gel diu ahi, freedom ni lou te hi, tua hi, nangho dinga, ha kipat na jong um ding ahi. Ha he jong le, ral ham ham a, ahilou le, in thu ham ham a, nikhat le, nampi dinga na hin semdoh diu hi kinepna ahi. Hijeh chun tunia hi na nu na ipi dinga KSO ho in induction kibol henlang, election kibol jongle kana sei sei ding tan. Ipi dinga mi imu jou lou ham. Ipi dinga itilkhou thei u, ipuihui thei u mi nei lou ham. Ilhangsung uva lekha sim hon, akeh a lama isim diu va, kujat a mi nei lou ahi. Hijeh chun tua hi lekha sim ho ahi. Phat tah in, mi hin na thei ding, mi puihui na thei ding. Lhangsunga nampi natoh na man thei ding, ahilou le. Lhangsunga aphachom khat in put thei ding a lekha nahin semdoh diu. Nangho jal a, ahilou le, nangho potthona jal a, nangho gunchuna jal a, nikhat lhangsunga hi development lampang hi henlang, ipi lampang hi tua hi example in gasei thei ding le. Aneo pen a sei ding a chu police station jong inei lou, SDO office jong inei lou, le, chai nei lou, eiho hi, eiho hi, pura gobat ihi. Hiche hi koma hin polut ding chu nangho hi. Nangho a kona hung kipolut ding thil ahi jeh chun, nangho in, lekha nahin thil, nahung nahin sim sang uva, mi khat hung hi teng ule, hiche hi nangho nahin ngaito diu, nangho a kona lhangsung in, lhangsunga KSA ahin, nu nao chapang ahin, aga ahin ding chun, amaho, nangho jal a phattheina chan diu ahi, ti hi, tunia chapang ho kahin tilkhou na ahin, chule, tua exam hin pe ding ho, khatvei jong school in kan sim kan sei tan, class 10, tua class 10 in sim hon jong, tunia ipi dinga nangho lai kikou ham. Tunia ipi dinga lai nangho ham ti hi gel leu chun. Ana hetlou diu ahi, hetlou ho chun na. Kum hetlou diu ahi. Ahin tunia lai a tong sese na u tia hi. Na vet le ti ba, ti kou ahi. Amaho hi tunia hi, nangho hi ngaina a chu amaho hi. Sang a kai sang hi ta. Ahin ko a ha tu di ba tunia amaho hi. Chu chu akal chu mai ta. Chu tunia hi chu tu ba, amu lo le ji ba chu, rai na hi, to ba hi ta. Chu nangho jong, ajo in sa ba ri le sai ta. Tunia hi topper jong to le hin. Eiho lhangsunga topper jong prize jong kihom lo ding ahi. Hung kihom ding. Hiche ho ka mo hi no. Na vet ding ba chu jong to. Hiche chu a nangho dinga hi lesson, nangho tua next year diu. Asang a le nangho lekha simna uva ichan apha uva ichan chan prize ka mu a. Tunia, lai a hung kihom lo, hung to lo ahin. Ichan gei lekha sim uva, ipi ham ti nangho, na vet jui diu va chu, nangho nahin to ko ahin. Hiche chun, ajo le ko nupna te le, tahsa lama sa le, sa du cha ti ham, le, sa du cha ti ham, hilou in, nangho, ka u te, hung kile su uva, hiche hi, ka u te, alo le, ta ko, khat lai mun e, KSO in, program ahin man kit ding ahi, ahin man teng le hin, hilai mun a ko ta, ka ding jao ding na, ti ya. Kou lah a nung jao ding a chun, na kiha bol ngai. Lekha na ha sim ngai, cha chu tua hi, na kipat lou ve le, tha hi, thim pai le, ta ki jana bol diu. I jo ta na kiha bol diu, tunia nu te, tai na ko thei ma no jong. Ngailut tah in nakikou diu, invitation card nakithot kit diu, so, thupi chan chan nakibol kit diu na. Ana ma khat le, gari a napui mai diu ahi na. Chuti chun lungneo hih uvin. Lekha nasim na, phat nasim uvin na, khovei le, ti sanga hoi jo le pha jo a jong, nangho dinga ibol diu ahi ti hi. Kinem pumin, ana ngah jing uvin na, nalekha sim nau a phat tho jing uvin. Ti chu, chapang ho a kona, tilkhouna chan chu kanei hin tin, chule tunia program kahin man nauva, kahin bol nauva hi kei asoi. Akilhasam mama in, chapang chacha kihin, tongtong chacha kihin, kana sei jing bangin, midang chun, lamkai in, alungkhai khi ana atoh ahi, keiho lungkhai khi thei mi tong uvin, chapang chacha kahi uvin. Mi alunghan sa keiho lunghan sa kahi uvin. Chutobang ding kahi jeh chun, i program bol nauva hi, kana toh khel lou, kana bol khel lou, tamtah um ding ahi. Hiche hi, hung kikhom mipi ahin, KWU hi mipi ahin, chule, khosung mite ahin. Neina ngaithem uva, neina hetthem uva, neina ngaidam ding jong taona kahin nei kit e. Tunia, hilai muna keima in phat kahin pe chan chu hitin, ni ja sei kit, ni ja sei kit, bye. Masapen pen in ka pha pai, ei mo sa pa, pa le sa pai kin. Kipa, kipa, kipa ni ko te ho, kan bang te dinga, Pathen in phatthei na te ki jibin. Pa Pathen ha chung chu le pa na ki na tin. Ka hi, apa na kum din do sa, apa ka nervous na. Kei a dinga education lai, kei a apa na hi si. Masanga chu na in ko chen chen dong le, ka tu ka ko na ni mi na a ka tin kha lou ta. A ha chen ke a ni. Hijongle ni ke ti mo tin. Tu chung class 10, 12 examination kibol na result kimu hi a kin cha sa na a jing. Ka kipa mo. Education man kan tu le, hiti banga chan pha ka chan ni, bang pha ka sa ni. Chule, malam a video chu cho nan te ni, ti ma ni man ni. Tu chunga, class 10 a hi, class 10 exam ken data collection ka bol na, min kisa min ha, exam bol si si hi, 23. Hiche lah a hin, 23 hin tin ban le class 12 a hi 19. Abon a kigong ma le, class 10, 12 exam bol mong mong 62. Hiche lah a hin, first division, second division, third division um in. Hiche lah a hin 90% hi first division a um in. Ka kipah lheh jeng e. Ahoi mong mong in. 90% first division ahi in, 8% ni second division, 2% ni third division. Ahoi mama jeng in. Kum dang dang a sang a jong hoi, ahoi ding ka tahsan in, kipah um lheh jeng in. Chule malam a chapang mipi ho kihambol in. Tu chung kiman hi apat na hi, tu chung kiman hi kei ka lunggel tah a, kei lunggel ka kisei a nan le, apha ding um thei lou hi, ti um thei lou hi. Ahi ti jeh a, certificate nang pi na pai tang sim jou lou hi. Itang na vang le, post na vang hi chuan program hi man man jing lou hi. Chapang ho, ya, kihambol lang. Tukum a i bol a, tukum a i ti ho sa na hi, tu le ko, hung hoi sa ni. Thupi jo te, ka sei ko mo ne he. Chila ding a chun, certificate ni sa na ni, ada ni thupi. Chima sanga chu ka sei nom in na. Chima sanga chung class 10 a hi, first division 72%. Abana chu CS Khatnei Khongsai 72%. Niamhoi Thiam Haokip 72. Amaho chang chu min hung lo pan. Hiche, ipi lo pi hin vin, tuni kin pi puai kan pi u, Reverend Tinlal Haokip, KBC ka vin a lo tu, ama hin pi hung ka pa te. Aban ban in kisan in lang. Nato lang mun a wan le jot kit lang. Amen. Abana hi class 12 a hi. Abana class 12, class 12 a khat a um in. Ama hi pachat um mong mong in. Let Gunlun, Kipgen, na. Ama hung ding don tin ama hi first division, 84%. Patna be piu te. Chong hi Reverend pa man hung pi don. Pa. Covid na tiat lu chu. Tu hi certificate hong khom na sei rutin. Class 10, class 10 a hong nom sa. Amin an sei si si hi nung le lo diu. Chi hong lo pi former president KSO Bungpi. Amai hong lo pi ke ma te. Maki Gungo Ho Hosu. Mangko Lun Hokhan Hosu. Honglo Hong Bai Hosu. Jengmaichong Samson. Nemhoithem Sijang. Veineimoi Sijang. Haolechoi Timonoi. Nemhoithem Bonsang, T Bonsang. Vanneikim Molnoi. Vaichingmoi Kekanon. Ha? Samasong. Kekanon. Chamli Samasong. Thingneimoi Samasong. Hatneikim Kekanon. Lenginlal Mangjang. CH Khamneihing Bangsung. Neijokim Bangsung. Kimneini Bangsung. Hemgoma Simon. Vahaiching D Borzang. Hol Nungdol Wisomsang. Kimneini Mongmocha. Class 12 ho. Hiche ho, in ho topic diuvin, President TIBB Bungpi. Amani ho topic diu ba. Zang Dunhong Bokson. Letdunlun N Molhoiphai. Kimneihing N Molhoiphai. Zang Gunhou Chingdai Khullen. Satminthang B Borzang. Le Jamdunhao, Chingdai Khullen um lou ham? Kipa ni. Lim kila, nala ka ja lou ti cha ji khat ni na. Ajeh chu, api sisi bou kila, apa sisi bou kila, khat ni. Ajo lang pha, khat lang pha la chun, tuma kitha da thei kei pui pui. Kipa min, kyo, chomse khat hung houlim ing katin. Kakipah mama jeng in, bol thei mama jeng uvin. Simlai, lekha sim kiti hi, chapang kim kon khat in gel lang le, mo sim a sim mai thei. Tu stage, tu dinmun dungjui uva, dungjui a hi va ta, lekha sim jong hi, garsa khat na hi ve ti kasei doh nom in ahi. Frontline a dinga thal choi a galkap mo sese ho garsa ni poi na. Chihna themna a garsa jong ngai. Ei, tin a, i vat na le, tua hi. I chihna i themna uvin. Ata lou jeh uva hi, mi le kun kun ngai le. Khangthah te koma ka themna nom chu. Tua mi hi te ko na le, chihna themna na pi na ka chai pha lou jeh uva. E pha lou jeh uva, kun mo i chihna uvin. Hiche tu hung khangthah a, hung kisai ding ti ho hi. Min i bol nau ho, Pathen be la. Bol na nei ta le, kha Pathen sim la. Khonung le, nampi, nam sunga ti ma, ti ta ta, hung pan hi. Education secretary na, kati na nung ka hi e. 650 square kilometer a khu Meitei te hing jo chu. Eiho chu 22,000 something square meter ahi chu na, kilometer ahi chu. Hiche jong sa lo na ji, i kivah la ke jong sa na. Ai kan jong na kipat na hi. Tahsan nom nom le na kipat nau chu, asu i lun i he tunia. Thusei na a, lungthim uva. Kikhum jing ding uva kakoi nom ahi. Pathen henga tang ni ni katina tang. Pakai lungsetna ding, hingjing Pathen tuni in chate ho jouse athem jil nau a nangma phatthei jal in, lolhinna pachatna in nei tijun Pakai. Tuni pachatna le lolhinna nei u hi achaina hilouva, ahinkho uva dinga akipatna, hun sung tah le thanom tah a themjil lolhinna ahung hi, ahin nei jing thei tei na diuvin, nangma lhauvin, nahung jing lang, vop jing jing in nangma tu hi. Pakai, chihna chetna kanei tai ti kigel lou jongle, hin theina jongle, hinkho man theina, chih theina, agao nungin chihna thei ding in kathum hi. Nachate ho hi, hetna lhasam le chihna lhasam jeng kahi jiuvin, hijeh in mi nung kapha jou ji pouvin, hinlah Pakai nangma chihna le hetna bou jouse kisel le toh kihon a, nanga kona chihna le hetna hi kachan diu ahi jeh in, tuni in chate naote na angsunga, na angsunga ka chengse hi, nangin angaichat u chihna pen lang, angaichat u hetna theina nangman pen lang ahi. Ahung khanlet uva chihna theina nangma sung louva, ahung khanlet u kati hona, nangma in nakomo Christian a, Pakai, abol ding atoh ding ho jouse hi, amaho ding jeng seh hilouva, gam le nam a dinga, genthei chagate, kithopina le panpina, lenggam natohna a, natoh phatah a hung soh thei ding. Panmun phatah tah nangman pi a panmun lungset. Lou le thil phabol a khut lhang jing thei dingin, nei le gou sum le pai jong hung bol a, pi jing ding ding. Pakai Pathen, chate a dinga, lolhinna loupi nikho khat ding le, Pakai, kipa thu kasei nau, maicham semna nikho dong kasei nangin phatthei boh in lang, hiche maicham hi, phatthei boh in tia nakhut nahin lhan a, kipa thu sei le, kangaichat ho, kadei ho, kathumna kataona, eilolhinpi diuvin, eiu Jesu Christa min in kahung tao ahi. Amen. Amen. Me tu e, heo. Okay. Me tu e. Am ka ogin khu ven. Koi dang hilou.